Yo Youtuber a wëllkomm zeréck zu Let's Play Amnesia op Lëtzebuergesch. Déi lescht Kéier ass eis e Faass op de Kapp gefall an do ass alles zesumme getrëllt an mär hunn eng, zwou, 3 Inkredenzien, mee ech mengen mir brauchen der 4. Heescht eis feelt ëmmer nach eng. Huh! The fuck? Ok. Den Psycho-Schäiss fänkt un. Beroueg dech elo, Walschke. Kuck, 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 wéi wonnerschéin hell. Sou, hu mer eis erëm mat der Sanity. Ok, dann hëllef mer dat. Dann eben net. D'éischt dee Steen. An dann dee Balken oder dee Steen. Mäi Frère. Dann dee Steen. Dünn! Komm mat! Wow, ech héieren ëmmer iergendwéi Schrëtt vun uewen op. So, an deen nächsten. Jo, komm dach! Mäi Gott. So, ja, vu mär aus, vu mär aus bleift do stoen. Ähm, du blockéiers. Nee, du blockéiers deen hei, wann ech. Ok, ech ginn einfach mol vu menger eegener Bau Art a Weis erschreckt. What the fuck. Ähm, sou. E Sitz. Hu mer hei och näischt vergiess? Nee, do lung jo déi drëtt Inkredenz. Eis feelt awer ëmmer nach eng. Wieso fillen ech net wuel? Wäin. Ech baue mer elo hei einfach e Bunker. Nëmmen sou aus Spaass, sollt e Kolleg optauchen, deen ech net ëmaarme wëll. Oh mäi. Ass dat do eng Long? Ew. Ass dat do Gedäerms oder wat och ëmmer? Oh, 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 oh. What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst. Ugh. My God, Wilhelm, do something! Except we're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit, let us out of here! Déi si carrément explodéiert? Vu bannen no baussen? Ii. Den Éierewäin. Ok, an mär ass den Ueleg ausgaangen. Ah voilà. So. Ech wëll sou vill Ueleg wéi méiglech spuere fir spéiderhin, well ja. Yes, do ass näischt dran, oder? Nee. Ih, déi si regelrecht ausernee geplatzt. Ëh. Wat ass deen Alexander eigentlech fir e kranken Aarsch? Oh, déi lescht Inkredenz. Wisou steet do e Schaf? A wisou wibbels du esou komesch? Hal op! Ah ja, Moment. Fluch! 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 Okay. Josel! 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 Ok, nee. Gutt, ass gutt. Ja, ech weess, ja. Akzeptéiert mech wéi ech sinn. Ähm. Oh. Sou, gëff mär dat. Mein Name ist Wilhelm Haus Gerich. Dies sind meine letzten Worte, mein Geständnis und mein Testament. Vor zwei Jahren wurde ich zum Schloss Brandenburg beordert. Wie die meisten Aristokraten war ich neugierig zu erfahren, was der Ritter des Ordens wohl von mir wollte und nahm die Einladung an. Der Baron war freundlich und machte mir einen Vorschlag. Es dämmerte mir, dass es sich um einen schmutzigen Vertrag handelte und dass die Wahl des Barons wegen meinen Dummheiten nicht wegen, meiner, e-, nicht wegen meines ehrenhaften Handelns als Soldat in der Vergangenheit auf mich fiel. Ich sollte, wann immer er es mir befahl und ohne Fragen zu stellen, gesunde Menschen entführen. Im Gegenzug würde er ein, ein gutes Wort am Königshof für mich einlegen. Was meine Position in der adeligen Gesellschaft verbessern würde. An dieser Stelle möchte ich deutlich machen, dass mir die Entscheidung nicht leicht fiel, aber schließlich nahm ich das Angebot äh, an. Von diesem Tag an brachte ich Männer, Frauen und auch Kinder zu Schloss Brandenburg. Ich kann mich nicht an die Zahl erinnern, aber es waren viele, vielleicht sogar Hunderte. Von ihnen wurde nie, nie wieder etwas gesehen oder gehört. Heute Abend lud der Baron mich und meine Männer in einen Weinkeller ein, um unsere Arbeit zu feiern. Ich war etwas misstrauisch, als wir die Treppen hinabstiegen, aber er bestand darauf mir äh, und wir stießen einen Trinkspruch auf uns an. Der Wein schmeckte gut und meine Männer tranken ohne Scheu. Und so beginnt die Strafe für unsere Sünden. Der Baron hat uns eingesperrt und ist nach oben gegangen. Ich bitte um Vergebung für das, was ich getan habe. Ich war schwach und verfiel seinen teuflischen Plänen. Meine Männer schrien, ihre Haut wurde von ihren eigenen gebrochenen Knochen durchbohrt und ich fühlte, wie sich mein Körperinneres gegen seine gegen seine gottgegebene Natur auflehnt. Blut fließt aus meinen Augen und ich kann nicht länger. Holy shit, wat huet se mat deenen hei ënne gemaach? Boah, wat fir e radikaalt Aarschlach. Ok, mir hunn d'Inkredenzen. Schnell an d'Labo. Tempo, Tempo, yay! Ok, ech giff sou schnell an de Labo, mir mixen dat zesummen, déi Saier, an dann kucke mer, wouzou mer déi Saier iwwerhaapt brauchen. Well uewe ware mer, Archiven hu mer ofgecheckt, de Wäinkeller och, de Labo och. Hm. War nach iergendeng Dier, déi mer net gekuckt haten? Ähm. Ah, ech muss kucken. Oh, nee, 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 nee. Ah, Schleim, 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 Schleim. Aua, ass jo gutt, Manno. Au. Schmerzen. Ähm, er setzte sich bei der Kaschba nieder und rang nach Luft. Schweiß tropfte von seiner Stirn auf den sandbedeckten Boden. Ach jo. Ei, ei, ei. Boah, déi Geräischer maan mech kirre. Ja, ass gutt, Sanity, du bass am Aarsch, mir wëssen et. Okay, do ass de Labo. Okay. Ähm. Okay, Moment. Ah, oh, déi setze sech vum selwen an. Okay, dat ass schéin. Zwee, dräi, véier. Wat war dat? Damp? Do ass iergendeppes kollabéiert. Wat ass dat? Yay! Ah, de Bunsenbrenner. Schéin. Aha. Aha. Waart, do kënnt awer elo bestëmmt eppes. Mann, hal op mat deem Schäiss! Ech stinn hei. Ah voilà, sou, well do kënnt dach bestëmmt dann eppes raus. Weider. D'Geräischer guer net bekucken. Yay. Säuretopf. Schéin. Den Daniel huet kee Spigelbild. Hien ass e Vampir. Ah, lo wësse mer et all. Ah, lo wësse mer et all. Ah jo. Du bass Vampir. Ech wosst et. Boah, wat ass zum Däiwel lo do geschitt? Scheisse. Die Treppen sind eingestürzt. Finde einen Weg zurückzuklettern. Klettern? Ähm. Okay. Komm mal mat, Këscht. Hëpp, hëpp, hopp. Hey, so. Gutt. An hui! Okay, nee, dat war scheiß. Und so. So, komm mal in der Stuhl. Ah, ja, komm, alle. Ah, da je. So. Okay, an nidderleeën, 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 lalalalalalala. Ach, knapp doniewent ass och do laanscht. Komm, allez hop. Oh, komm schon. Ist dach bal uewen. Yay! Okay, fort. Sou, lo geet et drun ze iwwerleeën, wat mer mat deem komeschen Dingens Balabududu do maachen, mat der Saier. Hm, jo, wéi gesot, Archiven hu mer schonn. Zeréck kënne mer net. Iergendeng, iergendeng Dier hu mer nach net ënnersicht. Also schnell wech vun dem Glibber, well dee verletzt. Jo, aua, jo genau dat mengen ech da. Wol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 , geh wech do. Sou, do ware mer. Mam Relax hei. Do ware mer, do hu mer alles gema wéi et schéngt. Iergendwéi weist eis dat organescht Déngens nëmmer wat mer fäerdeg gemaach hunn. An do feelt eis, ah déi Dier. Mol kucken. Wand, Maul. Oh. Oh. Ih, sie wirkt widerstandskräftig und biegsam. Sie kann per weder per Hand noch per Werkzeug geöffnet werden. Aber per Seier! Hoffen ech. Yay! Yay! Raffinerie. Na da mol lass. Uah. Bis elo geet d'Spill jo nach. Mee ech hunn d'Gefill, et gëtt schlëmmer a schlëmmer. Okay. Okay. Wow! Flashback! It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness, that is? Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Wow, ass wierklech däischter. Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Ok. Angscht. Dat gefält mer iergendwéi guer net. Wäinkeller. Scho rëm? Wat? Oh. The fuck? Oh, der Hu. Weg. Looss mech iergendwou ran, looss mech iergendwou ran, looss mech iergendwou ran. Merci. Oh. Oh, wonnerschéin. Ah, Ueleg. Okay. Ähm, ja, léif Leit, ech giff soen, dat war et da rëm fir Let's Play Amnesia Part 4, wann ech mech net ieren. Mäin Numm ass Multina94, vu mär aus och Fischi genannt, an ech soen domat Blupp a Wäsch. Bis déi nächst Kéier.